Kita pulang kampung, ompung masih ada, kamu yang ikut nyuapin ompung boru, yang ompung boru ini, sekarang pernikahanmu, kebahagiaan kamu di ompung boru juga kan. Kita sangat bersyukur, Inang. Ya, doa kami juga, semoga rumah tangga kalian selalu amanah dan abadi langgeng semua ya. Begitu juga cucu kami, semoga anak yang baik dan takut akan Tuhan, turut sama orang tua. Jadi sini sampaikanlah ini ke dia ma tu pahompum. Sama. Ya. Mauliate di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hita pomparan ni ompunta Datu Pangampin na adong di Bandung on. Mauliate parjolo hupasahat hami di na mamuhai pangkataion nangkaning. Di hita hasuhuton, buat nani kami di sini, ini Bapak Uda, saya itu, kita ini semua keluarga, anak dari Ompu Amak Tumonang. Tanya nanti bapak kita, ya. Jadi ini semua anak Ompu Amak Tumonang, biar tahu kamu. Begitu juga kamu lae, ya. Kamu itu harus tahu silsilah, walaupun itu mertua, kamu itu harus tahu silsilahnya. Biar kamu tahu siapa mertuamu, orang tuamu yang memang kami semua Silaban. Kalau di Bandung ini kami semua Silaban satu, Datu Mangambe. Kami semua ini adalah mertuamu, ya. Hula-hula kamu. Jadi ima tutu di hita saluhutna, dison hami jongjong sian hula-hulamu pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, ulos na bidang ma on tangiang nami tu Amanta na martua Debata, anggiat ma tutu martinangi marbinege Amanta na martua Debata di ulaonta sadari on. Aha pe na pinarsinta ni rohamu, apapun yang kalian impikan, kalian cita-citai, kami berdoa buat Tuhan, kiranya itu bisa menjadi nyata buat keluarga kalian dan menjadi berkat buat orang banyak dan buat keluarga kalian. Walaupun seperti itu, sesingkat itu aku memberikan sepatah kata, kami mengucapkan banyak terima kasih. Boha Uda, pasahat hamu dope. Ini dikit aja nanya sama saya. Nah, di sini kami ada juga, kami udah dititipkan perwakilan dari uda-udamu dari Amerika semua. Sama udamu yang di kampung. Uda Mikael, Uda Dandi, Uda Gilbert, Uda Rina, Uda Riki. Jadi semua itu udah diwakilkan ke kita semua inangnya. Jadi walaupun mereka nggak ada di sini, tetap senantiasa doa beserta kalian semua. Inangnya, oke, boleh. Jadi, calon ma musik. Di hamu parmusik nami, jadi, pasahathon ulos ma hami, baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Mauliate. Gabe. Mauliate ma tutu. Bapamatua dohot inangtua. Ro do hami sapunguan. Pomparan ni ompunta Datu Mangambe Silalot boru bere na adong di Bandung Raya on. Dipatupa hami do tutu parpunguan ni pomparan ni ompunta di Bandung on. Pinta-pinta nami tu Debata Pardenggan Basa i, dison adong ulos na ganjang. Dohonon ma hatana, ale, laengku dohot di ho ito. Tangiang nami tu Debata Pardenggan Basa i, tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho, tubuan boru, donganmuna saur matua. Musik. Paulus muse raja ni amangboru. Ya, tapi raja nami. Songon i ma raja ni amangboru. Na boi tarpatupa hami las ma rohamuna. Raja ni amangboru. Hupasahat hami ma jo partingkian on. Atik tung adong maniroi angka hulahula nami dohot tulang nami. Jala hami partingkian hami raja ni amangboru. Gabe jala horas raja nami, ulaon hamu. Songon i ma tutu di hamu na huparsangapi hami hulahula dohot tulang nami. Hulahula nami raja i Raja Hutauruk, tulang nami raja i Raja Hutasoit, tulang rorobot raja i Raja Simanungkalit, hulahula na marhahamaranggi raja i Raja Nababan, raja i Naibaho, raja i Raja Purba, hulahula Anak Manjae, Raja Pasaribu, Raja Manalu. Raja nami raja bolon. Jumpa di tingkina, jumpa di ombasna tutu. Atik tung adong tutu raja nami raja bolon sipasahatonmuna tu hami parkidomonmuna, partingkian on hupasahat hami tu hamuna mardongan mauliate. Botima, boru nami. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang hita saluhutna. Jadi sahat ma partingkian on tu hita horong ni hulahula. Hulahula raja i Hutauruk, tulang raja i Hutasoit, tulang rorobot raja Simanungkalit, hulahula na marhahamaranggi raja i Nababan, raja i Naibaho, Raja Purba, hulahula Anak Manjae, Raja Pasaribu, Raja Ulado. Jadi sahat ma partingkian on tu hita, atik tung adong parbue ni holongta nang di pasahatonta tu pahompunta manang berenta. Partingkian on pe songon na biasa ma na rap sian toru ma tu ginjang. Jadi partingkian on pe pasahat ma tu Raja Manado. Gabe jala horas. Raja Pasaribu. Gabe jala horas. Raja Purba. Gabe jala horas. Raja Naibaho. Gabe jala horas. Raja Nababan. Gabe jala horas. Sahat ma tu tulang rorobot Raja Simanungkalit, mangarade ma hamu. Anggi doli. Mauliate di haha doli nami. Sahat ma tu hita, tu hita uduran ni Raja Simanungkalit. Asa udur ma hita. Partingkian sahat tu hita. Mauliate tu ompu nami. Hami sian tulang rorobot Simanungkalit ro di tingki on mangalean pasupasu tu ompu nami. Jadi mauliate ma tu amangboru nami, dipasahat undangan tu hami sebagai tulang rorobot. na adong di Bandung. Jadi ro do hami tu piga-piga songon undangan amangboru tu hami sebagai tulang rorobot. Jadi rade do hami amangboru dison mangalean songon hata pasu-pasu tu ompu nami dohot mangalean ulos serpang tu ompu nami. Jadi udur do hami Simanungkalit tulang rorobot di tingki on. Mauliate. Jadi songon na mambahen ate. Mauliate ma tu Tuhan Debata pardenggan basa, siala asi dohot denggan ni basana boi hita di bagasan tingki on marlas ni roha. I ma di na marulaon hita sadari on, di na pasahathon batu ni sulang bere nami bagasan tingki on. Puji tapasahat ma Tuhan i tutu, siala denggan ulaon di bagasan sadari on. Tung pe adong angka na hurang lobi, alai mangkorhon dos ni roha gabe dalan pasu-pasu sian Tuhan i di dos ni rohanta. Jadi songon hata ni situa-tua ma antong dohonon nami, asa dengke ni boru Toba ma inna peak di pinggan pasu. Sai dapot ma hita angka na uli, sude ma hita dipasu-pasu. Ima tutu. Suang songon i di hamuna hasuhuton bolon, suhut Silaban dohot suhut Nainggolan. Mansai las roha nami dos rohamuna i nangkiningan, mungkin situasi sangat godang do nangkin sihataonmuna mardomu tu ulaon on. Alai las roha nami angka hula-hula dohot tulangmuna di sada ni rohamuna i mangulahon ulaon on, boi singkop dohot denggan sudena. Tangiang nami tu Tuhan Debata tutu, asa songon hata ni situa-tua ma antong dohonon nami, asa andor hadumpang ma togu-togu ni lombu, andor hatiti ma togu-togu ni horbo. Penggeng saur matua ma amangboru manogu-nogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Nang songon i tu bere nami ate. Mauliate di Tuhan, boi singkop sude ulaon di na pasahathon batu ni sulang, arga do di hamu adat i. Jala sahat do tangiang i. Na marpinompar i, ise do tahe panggoarna nangkiningan? Elion. Elion. Sahat do tangiang i, tangiang ni angka hula-hula, angka natua-tua. Dison sian tulang rorobot Simanungkalit, sai tongtong ma nangiangkon ate. Martamba-tamba angka pasu-pasu. Asa songon hata ni situa-tua ma antong dohonon nami, asa di ginjang ma inna arirang, di toru panggomgoman, badanmu antong na so ra sirang, tondimu ma masigomgoman. Ima tutu. Nang songon i di angka pinompar, na sada gabe dua, na dua gabe tolu, angka silas ni roha. Asa marpangihut ma tutu angka silas ni roha tu joloan on. Jadi dison hami pasahathon songon ulos parhitean dohot tangiang ate. Ndang na gabe hita na manomba ulos, daong. Alai parhitean nami ma on sian tangiang nami tu Tuhan i. Asa songon ganjang ni ulos on, ganjang ma antong umurmuna. Torop pinomparmuna, las ma daging dohot tondimuna. Jadi tung songon on pe na pasahat hami, sahat ma tangiangta sude tu hamu bere nami ate. Jadi songon i ma nang di parmusik nami. Gabe, gabe ma, mauliate. Baen pasahathon ulos ma hami di bagasan tingki on, asa baen hamu ma ende na hombar tusi. Gabe. Musik. Oke, jalan kita. Horas ma jala gabe. Di na dua hasuhuton, hupasahat hami mauliate godang ala denggan do ulaon on mardalan ate. Atik pe adong angka na hurang lobi, alai ndang adong na mangalobian i pos ni roha. Jadi pos roha di hamu na dua hasuhuton lam tu hipasna ma tu joloan on. Tarlumobi ma di laengku ate. Lae dohot ibotongku saluhutna ma dohot ito parsiborongborong saluhutna dison angka na ro di ulaon on. Ro do hami sian tulangmuna Parsibutak, Hutasoit ate. Paparidahon las ni rohanami di hamu laengku. Gabe di Bandung on hita marpesta, hape so dison ingananmu. Ndang i do. Alai bagabe hera na didapothon hamu ma hami, naeng las ma rohanami disi. Anggiat ma asi roha ni Amanta na martua Debata, ditambai ganjang ni umur di lae da, songon i nang ito na ro sian Siborongborong dohot laengku Parsukabumi. Sai didongani Tuhanta ma hita marhahipason tu angka ari na mangihut. Asa dohononku ma tu hamuna, asa eme sitamba tua ma parlinggoman ni dengke na mokmok. Amanta Debata ma mangalehon tua di hamu, luhut ma hamuna diparorot. Ima tutu. Untuk Neng dan boru Silaban, ate. Iantusi hamu do bahasa Batak? Iantusi. Ini boru Silaban iantusi. Saotik. Jadi, nangkin hubereng songon Nainggolan mangalap boru Silaban, ya. Nainggolan mangalap boru Silaban, akhirnya adalah akhiran an. Ke depan, biarlah kalian diberkati sama Tuhan. Ya, jadi karena ini sebenarnya sulang-sulang pahompu sudah gabe kan, sudah ada anaknya. Doa kami untuk cucunya bertambah nantinya, kan begitu ya. Jangan cuma satu, supaya sopar istilah ni halak Batak, ya, supaya sopar. Jadi pos rohanami nunga digarar hamu be adatmuna. Ndang na mandok na so maradat hamu saleleng on. Tapi biar lebih lengkap, sebagai orang memang harus membayar, menggarar adatnya untuk orang tua. Jadi itu sudah terlaksana hari ini, biarlah Tuhan yang menambahkan berkat-berkatnya untuk hari yang akan datang. Sini kami tulang Hutasoit akan memberikan tanda kasih kami berupa ulos, ya. Ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asa ganjang ma barita horas tu hamu. Ganjang barita gabe tu joloan on. Torop nang angka pinomparmuna tu joloan ni ari. Ima tutu. Pasahatonnami ma on mangulosi badanmu. Alai Tuhan Debata ma na mangulosi tondimuna. Asa Simonang-monang na i ma, sahat ma solu, sahat tu bontean. Sahat ma annon ulos on pasahaton nami tu hamu. Leleng ma hamu mangolu, horas ma jala gabe. Parmusik nami, pasahaton nami ma ulos tu bere nami dison. Baen ma ulos gondang na hombar tusi. Gabe. Dison jongjong do hami marga Hutauruk tulang. Jadi ito ber son ito. Nang pasahaton nami. Jadi di ito nang di laengku. Sai panjang ma umurmu lae dohot ito. Dung marulaon berengkon. Asa songon na nidok ni umpasa na dohononku. Tubu ma simartolu di dolok ni pomparan. Panjang ma umurmu lae dohot ibotongku, huhut dihaliangi angka pomparan. Ala tangkas do nuaeng huboto hamu jolma pangaranto do. Itongku dohot laengku. Asa dohonon ma songon na nidok umpasa tio aek ni mual tio aek tio ni tio aek ni cawan. Horas ma laengku nang ibotongku di pangarantoan, songon i nang angka laengku nang di huta. Songon i nang di ho bere. Ibeberengku nang berengku. Anggiat ma nian bagian nami kabarmuna na luar biasa ma hudokkon. Sai sehat ma berengku nang ibeberengku di pangarantoan ate. Asa adong bagian nami tu joloan on. Jadi i ma hata sian ahu. Sampai ompung ma asa umpama. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di Tuhan saluhutna. Amang boru, nang boru, ito lae. Songon nidok ni situatua ma dohonon. Eme setiap tua parlinggoman siborok. Debata do sigabatua. Horas ma ito di parorot. Adong hami kali ito, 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 ito. Sai saur matua ma nang boru dohot amang boru. Ini pahompu. Nang satu. Iya, satu sama tu tean. Sahat do ulaon nang boru nang amang boru. Di bagasan las ni roha. Tu bere nami. Selamat menempuh hidup baru dalam artian Batak. Alana molo di halak Batak tolu asa resmi sada rumah tangga. Pemberkatan, adat Batak, tata tasbih. Jadi molo di habatahon sadari on ma hamu resmi pengantin baru. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Molo tu hamu bere, songon i dohot situa-tua ma dohonon. Hurang ma di Sigaluh Sibua. Badanmuna so ra sirang, sahat tu na sorot. Panjang sumali budaya ni anak Toba. Ulos sada na tinodo ni boru Angkola. Sai sorang ma di hamu anak partahi na bisuk dolok na mora. Dohot borumuna malo marroha. Ima tutu. Asa dipatekkon hujur ma di topi tapian. Tu dia pe antong hamu mangalangka, disi ma hamu dapotan angka parsaulian. Ima tutu. Sahat ma suhut, sahat ma tu bontean. Ala dison huboan hami do sinuan ni holong nami. Ulos na ganjang, ulos na apal, ulos na rambu. Sai anggiat manumpak Amanta Debata dilehon di hamu ganjang ni umur, torop ni pomparan, dohot hapal ni parsarian. Sai anggiat barita gabe, barita horas, begeon nami tu ari angka na mangihut. Jadi parmusik nami. Mauliate ma, gabe. Baen hamu ma jo aek sibulbulon i. Aek sibulbulon, gabe. Mauliate. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Di hamu amangboru nami. Gabe, raja ni tulang. Jadi nga simpul sian hami holong ni hulahula pasahathon hata na denggan, hata so gabe. Partingkian on pe hupasahat hami ma tu amangboru, mauliate. Na uli, raja ni tulang. Mauliate ma tutu didok hanami tu hamu raja na huparsangapi hami, raja ni hulahula nami dohot nami di apala tingki on. Mauliate ma tutu nunga dipatarida hamu holongmuna tu hami parjanggitonmuna. Tarlumobi ma tutu tu hasuhuton, na tarlumobi ma tutu tu hela dohot boru nami. Raja nami, raja bolon, magerbang bungabunga di padarangan. Horas ma di hamu tulang nami, horas ma nang di hami pamoruonmuna, botima. Raja tulang. Mauliate ma tutu raja ni amangboru. Jadi raja nami. Nunga tutu martutu tutu angka horong ni hulahula nami pasahathon angka parbue ni holong, tarlumobi ma tutu tangiang tu Debata pardenggan basa i, tu heranami dohot borunami. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu raja ni amangborunami, mardongan mauliate. Jadi mauliate, gabe ma jala horas rajanami. Nunga pe mangido partingkian ma hami, asa gabe do partingkian on, asa pasahat hami tu hula dohot tulangnami ate rajanami. Na uli raja ni amangboru. Mauliate. Jadi mauliate, jadi songon i ma di hamu hulahulanami, tulangnami dohot tulang rorobotnami na huparsangapi hami. Hulahulanami raja i Raja Hutabarat, tulangnami raja i Tampubolon, tulang rorobotnami raja i Pasaribu, rajanami Raja Bolon. Adong do hata ni situatua na mandok, obuk do jambulan ganda sian samara. Pasupasu na mardongan tangiang sian hulahula dohot tulang, marsundunsundun sai do mamara. Nunga pe rajanami, mamuas do hami di angka hata pasu gabe sian hamu, tarlumobi ma di keluarga ni anaknami dohot parumaennami. Jadi siala ni i rajanami, aut dia adong sipasahatonmuna songon parbue ni holongmuna rajanami. Nunga pe partingkian on dipasahat hami ma tu hamu ma na marsiaturan rajanami. Boti ma mardongan mauliate. Apa? Jadi mauliate ma di hamuna. Apa? Amangborunami Raja Nainggolan pasahat tu hulamuna. Jadi di hita horong ni hulahula, hulahula Raja Hutabarat, tulang Raja Tampubolon, tulang rorobot Raja Pasaribu. Jadi na rohanami sian toru ma tu ginjang na pasahathon holong. Parjolo ma sian tulangnami, tulang ni Hutabarat, Pasaribu, pasahat hami ma partingkian tu hamuna. Jadi tuson ma hita, hita Pasaribu. Mauliate ma bege hamu. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita na saluhutna. Dilehon Tuhanta do hita marhahipason, boi hita marlas ni roha di bagasan tingki on. Di hamu berenami, bege hamu. Gokhon do inna sipaimaon, joujou sialusan. Dison ro do hami sian tulang rorobot, tulang rorobotmu marga Pasaribu. Mansai las rohanami di las ni rohamuna i, gabe dohot hami marlas ni roha. Anggiat ma tu joloan on sai lali ditambai Tuhanta pasupasu na uli, pasupasu na denggan di hamu tu joloan on. Jadi dohononnami ma songon hata ni situatua. Andor hadungka inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma hamu patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi di hamu pahompunami, mauliate tapadok tu Tuhanta, diingot hamu do poda ni ompunta sijolo tubu. Tubu di bagasan rohamuna mambahen adat na gok. Nang pe tung lambat adong pinaimana, molo hatop inna adong nialuna. Jadi pos rohanami di bagasan tangiangnami tu joloan on, sai dapotan parsaulian panggabean ma hamu. Asa dohononnami songon hata ni situatua, arirang ma i di ginjang, di toru panggomgoman. Badanmu ma antong na so sirang, tondimu ma masigomgoman. Asa urat ni pangkat ma tu urat ni hotang. Manang tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan pansamotan. Asa napuran tanotano ma rangging marsiranggongan. Molo tung pe hutanta padaodao, ala hubege hami di luar negeri do hamu, dai sai tondinta ma masigomgoman. Sahat ma solu, sahat tu bontean, pasahat hami ulos songon singkat ni tangiangnami. Sai sahat ma hamu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Tongtong ma diramoti Tuhan. Ima tutu. Parmusiknami. Gabe, gabe rajanami. Baen ma ende dideng nai. Dideng, dedeng, dengdeng, dengdeng. Langsung Simalungun ai. I do, somba hita tulangta. Ayo, teman. Terima kasih. Oke, baik. Mangihut ma sian tulang Raja Tampubolon. Parjolo, tapuji ma goar ni Tuhan i, ala Dilehon do tu hita hahipason, sadari on boi mangadopi ulaon na balga na songon. Khususnya buat dohot pahompu nami. Ini suatu peristiwa yang sangat baik. Di tengah-tengah kesehatan daripada Bapak saat ini kurang sehat, tapi hari ini Tuhan izinkan untuk mengikuti acara ini. Ito, mudah-mudahan dengan acara ini membuat laengku akan semakin sehat. Saya sedikit agak terharu melihat lae pada hari ini. Tapi biarlah dengan peristiwa hari ini, acara hari ini bisa besarkan hati itu sehingga dia akan semakin sehat. Dan sebagai tanda kasih kami, ro do hami na mangulosi bere nami dohot mangalehon ulos tu pahompu nami. Jadi andorang hupasahat hami ulos on, adong do umpasa mandokkon, tubu ma halosi di dolok ni Pintu Batu. Hami tulangmuna mangulosi, Debata do ianggo mamasumasu. Sahat-sahat ni solu, sahat di binsaran ni mata ni ari. Pasahaton nami ma ulos holong siganjang rambu, rambu on, leleng ma hamu mangolu diiringiringi Tuhanta ganup ari. Ale amang parmusik, ala naeng ro do hami mangulosi. Gabe, gabe raja nami. Baen hamu ma lagu Anak Medan. Anak Medan. Baen hita, baen hita ma. Iya. Hutur. Anak Medan do kawan. Horas. Tambu, tambu. Tambu, Aci. Elia. Oh iya, iya, dia lagi main. Nggak apa-apa, nggak apa-apa, main aja dia. Tadi kayak. Iya. Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Saonari sahat ma tu hami sian hulahula Raja Hutabarat, hulahulamuna. Didokkon, gokhon sipaimaon di ulos-ulosan. Jadi tung songon on pe haroronami, Raja Hutabarat, hulahulamuna, ba las ma rohamuna. Ate, tarlumobi di halak ito dohot laengku Ompu Elio. Jadi hami ma tutu manggomgom naeng sian horong ni hulahulamuna, laho pasahat ulos, ala dison do hami, dison do naeng anggi niba, apala ibotomuna, parjolo iba laho pasahathon hata pinasahat. Tapuji ma Tuhanta, ala denggan ni basana, boi ulaon mardalan dohot denggan di tingki on. Tumasa las do rohanami, ala denggan do basa ni Tuhan i. Tu ibotonami, nang tu laenami nang pe so dison nuaeng rap dohot ito. On ma sada peristiwa bersejarah di dalam hikmat. Jadi tung las ma roha ni ito. Nunga leleng dipaima ito rupani. Alai sadari on dipatupa Tuhanta pardenggan basa. Tangiangnami tu laenami asa anggiat marhite ulaon sadari on lam tu hipasna ibana. Jadi adong do umpasa baenonku tu hamuna songon nidok ni natuatua. Andor halumpang ma togutogu ni lombu dohot togutogu ni horbo laho tu lapo gambir. Sai saur matua ma hamu leleng mangolu paihutihut pahompu sahat tu na marnono dohot marnini. I ma tutu. Kepada bere kami, Bapak Eliot di sini dan guru kami. Kami turut berbahagia oleh karena acara sulang-sulang pahompu pada hari ini. Kalian jauh datang dari jauh, ya, karena mengingat pentingnya menghormati orang tua melalui adat Batak. Lihatlah betapa baiknya di sini. Dongan saboltoknami Silaban, mertua bere kami di sini. Demikian pun dengan raja pamoruon kami Nainggolan di sini. Dengan senang hati, dengan sukacita mereka datang di sini. Kami sangat senang. Tuhan mendengarkan doa kita semua. Doa kami, walaupun bere kami jauh di sana, Tuhan memberkati selalu. Kepada cucu kami Eliot, kami doakan dia bertambah besar, kelak menjadi orang yang berguna di dalam keluarga, masyarakat, dan bagi Tuhan. Tuhan menambahkan berkat jasmani buat kamu dalam pekerjaan, dalam semua pelayanan di tempat kamu di sana, ya, Bere, ya, dan guru kami. Jadi ada orang tua mengatakan seperti ini. Ini dalam bahasa Indonesia, Tuhan sudah memberikan anak cucu kami Elliot. Biar dia bertambah besar dan nanti diikuti dengan adiknya dan itonya, ya. Dalam bahasa Batak dikatakan begini, ruma ijuk ma tu ruma gorga. Nunga dilehon Tuhanta di hamu pahompu nami si Elliot. Sai simpur magodang ma ibana gabe anak na martua. Jala ditambai Tuhan di hamu anak dohot boru na lambok marroha. Tubu ma halosi di dolok ni Pintu Batu. Hami tulangmu mangulosi, Debata do ianggo na mamasumasu. Ya. Hanya lambang, ya, tapi Tuhanlah yang memberkati, ya. Yang terakhir, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, pasahaton nami ma ulos siganjang rambu on, sahat ma hamu tu parhorasan, sahat tu panggabean. Ima tutu. Sebelum kami menyampaikan ulos, ada di sini pariban mama bere. Ya, ada mereka senang dan sangat berbahagia, jadi mau mereka menyampaikan satu lagu katanya buat bere, ya. Kalau tadi ada lagu untuk boru, ini kami mau menyampaikan lagu untuk anak. Di dalam lagu ini, burju-burju ma marsimatua dohot parumaen. Artinya Yando tahu itu. Ya, baik-baiklah sama parumaen dan sama juga sama apa, hula-hula. Dan kemudian ada doa supaya maranak dohot marboru. Jadi inilah lagu-lagunya. Burju marsimatua. Sadari on nama marhasohotan ho ma. Inganan ni saonari gabe parumaen. Ingot ma i ama. Iya, luar biasa. Jadi, ima hata dohot poda sian hami ate, dohot tangiang khususna tu berenami keluarga Bapak Eliot dohot borunami dison. Jadi parmusik nami, gabe, gabe. Pasahat ulos ma hami tu berenami dison. Adong pangidoan ala parpahae do nasida. Baen hamu ma jo musik pahae do mula tu. Gabe, gabe, gabe. Baen hita, baen hita. Jalo, jalo. Oke, mauliate ma. Mauliate, Tulang. Di ito nami dohot lae Pilion. Ala sahat do gokhonmuna tu punguan Si Raja Namarboru Bere. Jadi adong do dipasahat punguanta songon tanda na dohot do punguanta Si Raja Namarboru Bere mangkalashon ulaon on jala pasahathon tangiang tu bere nami on, khususna tu hamuna lae nami, iboto nami, ndang pe so dison boi halak lae te, boi doli. Jadi ini untuk bere kami ya. Ini ulos dari punguan Si Raja Nabarat se-Bandung Raya. Karena mama, bapak adalah anggota dari punguan dan punguan itu diundang. Jadi walaupun kami di sini yang mewakili dari punguan Si Raja Nabarat, ya, sampaikanlah ini berita ya, bahwa ada ulos dari Si Raja Nabarat se-Bandung Raya di hari yang bahagia ini untuk kalian. Jadi dohonon nami ma songon nidok ni situa-tua, khususna tu halak ito, na sian punguanta, andor hadungka ninna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma lae ito saur matua, pairingiring pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Eme sitambatua ninna parlinggoman ni siborok. Tuhanta Debata do sidok tua, sai horas ma hamu diparorot. Khususnya untuk bere kami ya, dari punguan ini. Ya, pinantikhon hujur di topi ni tapian. Tung dao pe hamu mangalangka, tu dia pe hamu mijur, sai tusi ma dapot parsaulian. Sahat di solu sahat tu bontean, pasahat hami ulos sian punguan on. Sai leleng ma hamu mangolu, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean. Boti ma. Parmusik nami, gabe. Musik nami. Marolopolop tondi. Marolopolop tondi. Baen ma. Gabe, gabe. Horas. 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 Taruh sini kursinya, no. Matiin aja nih. Mari pulang. Matiin aja udah beres. Nggak usah, nggak usah ini, nanti minta ini. Mau lihat. Apa? Jadi, songon i ma sian hami hula-hulamuna Raja Hutabarat. Laos i ma nang hata sigabegabe, hata na uli sian hami panimpuli. Horas ma, hupasahat hami muse partingkian tu hamu. Jadi songon i ma di hamu rajanami, hulahulanami dohot tulangnami. Mauliate godang ma dipasahat rohanami di hamu. Di angka hata pasu gabe mardongan tangiang sian hamu saluhutna, sai Tuhanta i ma pasauthon tu hami saluhutna. Tarlumobi ma di keluarga ni anaknami dohot parumaennami, songon i pahompunami. Nyonya pe rajanami, di na mardomu sirang ma hita sian bagas on, tongtong ma hita martangiang marsitangiangan. Songon hata ni situatua ma dohonon, asa mangerbang ma bungabunga di manogot ni ari. Selamat jalan ma di hamu tulangnami, selamat tinggal ma di hami parboruonmuna. Horas, dadah tulang. Jadi songon i ma rajanami. Olo. Tauduti ma. Olo. Tujuan hita rajanami. Nunga naung singkop sian hamu raja ni amangborunami saluhutna. Tu na marhata sigabegabe ma langsung hita. Baru pe annon mardalan olopolop, baru itutup dohot tangiang. Ai anggo ulaon tingkir tangga dohot paulahune, ai ndang adong be. Ai nga gabe be angka gellengta. Olo, rajanami. Ima, songon i ma. Boha, nga denggan di roha ni angka amangborunami. Jadi molo dos rohanta nian ate rajanami, ba hamu ma nian pasahathon sigabegabe tu hami, ba hami ma na mangampu ate rajanami. Boha rajanami? Na uli amangboru. Gabe jala horas rajanami. Jadi di hita tauduti acaranta. Pasip hamu saotik angka ina i. I do ama do i. Sahat ma tu na marhata sigabegabe. Didok roha songon on ma. Langsung ma tu hasuhuton. Mandokkon angka hata na uli, hata na denggan di saluhutna nang di hita angka boru bere na mardongan tubu, lumobi ma tu raja ni amangborunta. Tangkas nangkin taida laenta di bagasan parsahiton. Anggiat marhite ulaonta sadari on daboan di tangiangta, hiras pamatang ni laenta i, dung sae hita na marulaon. Saonari hupasahat hami ma tu hamuna partingkian hasuhuton. Jongjong ma hamuna, rampak ma hamu sude hasuhuton. Jumolo ma tutu tadok mauliate tu Amanta Debata pardenggan basa i, di siala denggan ni basana boi hita pajumpang ro sude tu inganan on jala mardalan sude adat na tarencanahon nunga mardalan sude dohot denggan. Parjolo ahu mandok mauliate tu dongan sabutuhanku se-Kota Madya Bandung, pomparan ni Datu Mangape. Songon i nang tu bere dohot boru dohot bere dohot ibebere sude. Songon i muse mauliate hudokkon hami molo adong dope dison hulahulanami Hutasoit, Hutauruk, Simanungkalit, Purba, dohot Naibaho, mauliate sude tu di hamuna. Sude nang tong tu raja ni parboruonnami, keluarga Nainggolan, sude boru, bere dohot bere. Mauliate ma tadok tu Debata, ala nunga selesai, naeng selesai be ulaonta on. Mauliate tong hudokkon tu hamu secara pribadi-pribadi, ala ni tangiangmuna do sude, boi ulaonta on denggan dohot denggan mardalan sesuai dohot na tarencanahon. Jadi mauliate ma di hamu sude amang dohot hamu inang. Sai Tuhanta ma na mambalos sude denggan basamuna. Di tingkimuna bantuan moral dan material sehingga sude ulaon on mardalan dohot denggan sadari on. Jala songon i nang tong tu laenami Sinainggolan, na martangiang ma hami tutu ito tu Debata. Asa dilean Debata hahipason dohot ganjang ni umur tu laengku Sinainggolan. Nang songon i tu hamu ito. Hamu termasuk teman lama. Mulai tahun 74, nga berstandar kita. Ai tolong hamu tahun 74. Pada saat itu bodo dohononku. Hea do gelandang di Bandung. Lae ito, on ma salah satu na manolongan. Jadi, mauliate do. Sai Tuhan ma na mangalean hahipason di hamu dohot angka berkah yang sungguh-sungguh. Jadi songon i ma jo hata sian ahu, ditambai angka aparatku ma muse sasingkop. Mauliate, songon na manambai hata ni abang Sotik nai, tarlumobi di hamu dongan tubuku. Ahu sangat bangga boi dohononku. Boi hupatorang saotik sian na marujung ngolu ma dison na jolo laenta Hutasoit, na hamu do donganku patura-tura boi denggan. Alani i tongtong sai huingot do hamu, khususna dongan tubuku na di Bandung Raya on, khususna Datu Mangambe. Sai anggiat ma tutu. Martamiang hami, martamiang ma hita tutu tu hata pardenggan basa i. Anggiat ma salam tu sadana hita sude. Sehat, khususna pinompar ni Datu Mangambe se-Bandung Raya. Sai ditangihon Tuhan ma tamiangta saluhutna i sude, dohot angka na kontak, angka na marsikola tutu, sai dilehon Tuhan ma di nasida habisuhon. Di naung mangalului karejo, sai dilehon Tuhan ma tutu nasida kemudahan laho mangalului karejo. Di angka na naung marumur pe tutu, sai dipatudu Tuhanta ma nasida angka jodoh na tepat tu sidongkap ni tondina. Jadi mauliate godang ma dohononku tu hamu dongan tubuku, tarlumobi ma di hamu bere, nang boru bere dohot ibebere ni Silaban na ro di Sukabumi on. Mauliate godang hudokkon tu hamu. Dohot ne Bandung on. Sukabumi dohot kota. Jadi mandok mauliate di dukunganmuna, khususna boru nami bere na se ini Bandung Raya. Jadi sude angka boru nami dohot tubumuna sude sai ditambai Tuhan ma di nasida bisuk. Songon i ma jo dohononku khususna tu hita na mardongan tubu na adong di Bandung Raya on. Tarlumobi ma songon i di hamu lae nami Nainggolan, raja ni parboru nami. Mauliate ma tutu, sisada tamiang hita boi tulus ulaonta sadari on, boi tulus dohot denggan. Alani i sai ganjang ma umurmuna angka amang, dohot hamu angka laengku dohot angka iboto nami dison. Di na mulak hita annon sian aha on, sian gedungta on, sian bagasta on, sai Tuhanta ma antong na mangaramoti hamu songon i nang hami. Boti ma, mauliate. Mauliate tulang. Ina ma sian hamu. Mauliate ma. Parjolo tu hamuna hasuhuton bolon, angka ompungku, itongku, angka namborungku, laengku, amangborungku. Nian anggo hata on, rap do hita rap udur tu bagasmuna. Alai alani angka partingkian on, molo tung pe dison hudokkon hami hatanami, mamereng ma di angka partingkian. Ai molo hujou hami hamu annon tu bagasnami dalananmuna, anggo i buka ni rohamuna ma. Anggo i do rohanami nian ingkon dalananmuna do bagasnami sada-sada, asa tandaonmuna hami angka dongan tubumu. Ai anggo na di Jawa Barat on masitandaan do hami. Lumobi ma ompungku na sian Pekanbaru do tahe, Ompu? Sian Pekanbaru. Ahu leleng do nian di Pekanbaru. Alai na uju i ma i. Anggo i do rohangku nian, ingkon degehonmu do bagasnami. I ma pangidoannami. Alai mauliate ma. Tuhan ma na manggomgomi hita saluhutna. Di naung taulahon tajalo adat sian pamoruonta, i ma amangborunta Nainggolan. Dipasahat Tuhan ma i tangiangta i. Tarlumobi ma tu borunta, tu helanta. Anggo helanta nian ingkon paksaonnami do ro tu jabunami, tu bagasnami. Ala tangkas do huboto hami, na melalui benua. Alai anggo di partingkian on nga jonok be sude. Ba, halak i ma angka helanta ma dohot borunta na marpingkir, alai anggo tangiang nami tu itongku ate, tu lae nami, Tuhan ma na mandongani hamuna. Molo tung pe so dibege hamu bagas nami, naung dibege hamuna ma i, alai anggo tangiang nami tu ho ito dohot laengku, taripar hamu sogot tu benua an, Tuhan ma na manggomgomi, na songon i ma nang tondi nami saluhutna. Anggiat ma dipasahat Tuhan i saluhutna tangiangta di bagasan tingki on, aha pe na sinangkapan ni rohamuna dipasahat i tu itongku dohot laengku da. Songon i do di ho ompung na ro ho sian Pekanbaru dohot ompung borungku nang saluhutna dison. Ompung, on ma hami. Molo tung pe hurang pangulahonon nami, hahuranganmu be. Alai anggo na satalak golap-golap gogo nami, nga huulahon hami be, sai Tuhan ma na mandongani i. Molo tung pe adong angka hahurangan, marsisalpuan ma hita saluhutna i ompung da. Molo tung pe sirang hita annon sian on, alai anggo tondinta tetap do masigomgoman di angka na mardongan tubu i. Songon i ma hatangku tu hamuna saluhutna hasuhuton, mardomu sirang hita annon sian on, Tuhan ma na mandongani hita saluhutna. Songon i ma tu ho ito. Tangiang nami ma tu Amanta Debata, ditangihon i. Dung hujalo hami adat sian ho, i ma sulang-sulang pahompu sian parumaenmi. Anggim do i, boru Hutabarat do i, tangkas do i diboto ho. Songon dia pangalahona, anju ma ajari anggimi gabe ina di tonga-tonga ni keluargamu ito da. Nang tu laengku, tangkas hubereng hami di bagasan parsahiton. Tangiangta di saluhutna di bagasan tingki on marhite ulaon on, manghirang sian na dao, manjou sian na jonok. Tibu tanggal sahit sian pamatang ni laenami, i ma tangiangnami ito da. Mauliate ma di hita saluhutna, nang di hamuna dongan tubu ni laenami, i ma Raja Nainggolan. Angka amangboru, namboru, tangkas hupangilangkahon hami angka burjumuna i. Tuhan ma na manggomgomi hita saluhutna, Tuhan ma na mandongani hita saluhutna, lamu ditambai pasupasu. Nunga marliat-liat hami mandokkon hata na uli, hata pasu gabe tu hamuna saluhutna, lumobi ma tu borunami dohot helanami, sai Tuhan ma na pasauthon. Dohononnami ma panimpuli ni hatanami, didok na tua-tua, harbangan ninna dalan tu huta, balatuk ma i anggo tangga tu jabu. Hata na uli, hata na denggan, pasu gabe dalan ni tangiangnami tu Tuhan i, ampu hamu ma i antong hot martonga ni jabu. Siborotan ma raja ni amangboru, hupasahat hami ma partingkian tu hamuna. Gabe ma jala horas tulang, mauliate ma. Sahat ma tutu pangampuon tu hami songon nidok ni angka na tua-tua. Asa horbo sitingko tanduk parsisapang na ualu, mangga di robean di huta marngalu-ngalu. Hata na uli, hata na denggan, lumobi hata pasu na pinasahatmu tu hami. Tangkas ma i antong ampuonnami martonga ni jabu. Sidok boti ma hami tulang. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta Toga Nainggolan. Mamereng hita di angka partingkian ate. Molo sada pe suhutta langsung na mangampu, asa dos ni rohanta i ma. Asa sada silompa puli ma, dua silompa gadong, molo suhut bolonta pe nuaeng na mangkatahon di pangampuon, sude ma hita ra dapotan uli, songon i ma pangidoan tu hita sude ate. Jadi songon i ma di hamu suhutnami. Ampu hamu ma tangkas hata na uli, hata na denggan, lumobi hata pasupasu na sian saluhut horong ni hulahulanta, pinasahat ma tu hamu. Tambai muse ate. Jadi horas ma di hita, Amanta Debata do sude mandongani hita di ulaonta sadari on. Molo niihut-ihuthon sian nangkiningan adong do sada kendala. Alai ala marlas ni roha do hita, marsatahi roha do hita, boi do taulahon dohot denggan sahat tu na simpul sadari on. Tadok do hamauliateonta tu Amanta Debata, ala mansai denggan do ulaonta taulahon sadari on. Tiur ari nang pe adong udan satongkin, alai mambahen lambok ni roha do di bagasan ulaonta sadari on. Hami atas goar ni suhut mansai mandok mauliate godang ma tu hamu, terutama di hamu hulahulanami Silaban. Sude angka tangiang naung dipasahat hamu tu hami, sai anggiat ma i tongtong didongani Tuhan asa boi helamuna, borumuna, parumaennami, gabe rumah tangga lam hasea tu joloan ni ari. Mandok mauliate ma hamu, sai Amanta Debata ma tongtong mandongani hamu, dilehon hamu angka ganjang ni umur dohot hahipason. Songon i ma hata tu hamu hulahulanami Silaban. Suang songon i tu hamu dongan tubunami. Hamu do memang betul-betul do hamu dipatarida hamu do songon dia kegiatanta asa boi mardalan dohot denggan. Sude alani hadengganonmuna, songon dia rohamuna mambahen ulaon na naeng tapatupa mardalan sude dohot denggan. Sai Tuhanta ma tongtong mandongani hamu, dilehon hamu hahipason, dipadao hamu angka abat-abat, songon i pansamotan dohot angka na denggan na tama tu keluarganta, terutama Parsadaan Toga Nainggolan Bandung Raya. Anggo kakak on, nga hutanda sangat leleng. Sian mulai Kalimantan Timur, Balikpapan, sahat tu Jakarta, sahat tu saonari on. Jadi, anggo ibana, ibana au, au ibana. Ndang adong imbar hami dohot ibana. Jadi, kakak, terus terang ma hudok tu ho, mandok mauliate ma hita tu Amanta Debata ate. Nga boi tapatupa sude angka ulaon-ulaonta mardalan dohot denggan. Jadi, on si hamauliateon do tu Tuhan. Jadi, ba sai martangiang hita tu joloan ni ari, sai dilehon tu hita angka pansamotan, angka hahipason, terutama tu abang i. Sai hatop ma ibana malum sian angka sahit-sahit na diderita saat sadari on ate. Au terus terang agak songgot do mangida songon dia pardagingon ni abang i. Alai au yakin dengan kepercayaan Tuhan pasti do dan yang tak mungkin akan menjadi mungkin. Kesehatanlah makin diberikan kekuatan kepada abang itu. Jadi songon i ma di hita sude na pungu di botari on, hami atas goar ni suhut mandok mauliate ma tu Tuhan, sai didongani Tuhan ma hita sude, songon hata ni natua-tua mandok, eme sitamba tua ma parlinggoman sigoror. Amanta Debata do silehon tua, ba huhut ma hita sude na pungu dison sadari on diparorot Tuhan. Asa sahat-sahat ni solu sahat tu bontean, sai sahat ma sude angka sinta-sinta ni rohanta, dohot sude angka aha na tabahen di bagasan parhorasan dohot panggabean. Jadi, atau pe hata sitamba muse. Horas ma di hita saluhutna. Jumolo ma tapasahat mauliate tu Tuhan, ala dilehon do di hita tingki na denggan sahat tu botari on, boi denggan sude ulaon i mardalan. Nang pe songon na nidokon ni anggingku dison, adong masalah. Alai ala denggan ni rohanta, sada rohanta, songon i hula-hulanami, boi hita kerja sama untuk menyelesaikan masalah yang terjadi. Au pe ndang huboto boasa terjadi songon i, alai on ma huroha asa tarida songon dia do holong ni roha ni halak itongku Silaban, keluarga Silaban sasudena, edangku, Suang songon i dongan tubungku Nainggolan. Memang tung mansai holong hian do roha ni nasida tu hami. Dipareso do nian sasudena, alai hudokkon nunga be, nunga be, nunga be. Jala au merasa nunga be. Hape ndang huboto boasa gabe terjadi songon on. Alai dison ma tarida songon dia holong ni roha ni keluarga ni itongku, amangku Silaban, nang songon i keluarga nami, dongan tubungku Nainggolan, nang angka edangku sasudena nang adong dison, hulahula nami nang mulak ndang dison be mungkin, Hutabarat, Tampubolon dohot Pasaribu, mauliate ma di hamuna sasudena na marholong ni roha di hami. Tung hurasahon do songon dia holong ni rohamuna tu hami saonari. Jala memang ndang holan saonari be. Sian mulai do hami bergabung di parongpong tu arisan ni Nainggolan, boi do huboto songon dia holong ni roha nasida tu hami. Songon i ma nangkiningan anggikon nga dipatorang boha hubungan nami dohot anggikon mulai sian Balikpapan sahat tu Jakarta, nang pe hami dao dison di parongpong, alai sai diingot nasida do hami. Mauliate ma anggi, memang ndang boi ro hami nang sai tingki amang jumolo ala ni covid. Masalah covid tingki si amang i pe dietong do hami apala anakna kandung. Jadi mauliate ma anggi, suang songon i bapak ni si Gina ate, i dia ibana na ro sian Jakarta. Jadi itongku Silaban nangkiningan didokkon ibana. Ibana itongmi haru ate Silaban i. Gabe lomo-lomo ninna ibana. Maaf ito, ndang songon i. Alai nga terjadi ate, edangku sude. Holong ni rohamuna i tu hami. Mauliate ma, mauliate. Sai dipasupasu Tuhan ma hita sasudena. Tarlumobi di tangiangmuna, mauliate tangiangmuna tu laemuna. Asa anggiat ma tutu dipasahat Tuhan sude angka pangidoanta. Dilean hahipason tu amanami Nainggolan na hurang sehat. Jadi sian on sahat tu joloan on, sai ditambai Tuhan pasupasu tu hita sasudena, tu hita na mardongan tubu sai dilean hasadaan ni roha, ditambai hasadaan ni roha. Sude boru nami na ro sian Makassar, mauliate. On ma jolo hata sian au. Tuhanta ma na mamasumasu hita sasudena. Horas. Jadi songon i ma raja nami, nunga singkop be hata panguas, pangampuan sian hami parboruonmuna. Asa dohonon ma songon hata ni situatua. Baju malu 17 ma juluan ni 18. Angka hata na uli na denggan, hata pasu na pasahatmuna raja nami. Ampuon ma hami ma tutu martonga ni jabu. Emma tutu. Jadi pe raja nami, boti ma. Sahat ma hita tu pasahat olopolop parjolo ate raja nami. Baru tu tangiangan on. Justru hata. Jadi songon i ma raja nami. Na songon manimpuli ulaonta on ba. Roha nami nian raja i ma manurut bagas tamiang ate raja nami. Uli raja nami. Gabe mauliate ma tutu.